Cada vez que situemos en algún sitio, aquí, cada vez que situemos a la bruja, se va a reproducir. Un play. Y habrá dos situaciones en las que dejará de reproducirse. Básicamente es cuando una situación, que es cuando está debajo de la cabaña, que es cuando la hemos hecho desaparecer. Dead by pouch with pumping throwing. Vanish. Aquí. Dentro del vanish se lo metemos. ¿Dónde tengo el vanish? Vanish witch. Aquí. En este momento, ¡pum! La silenciamos. Stop. Uy, tengo eso, como esos arañazos por aquí. ¿What? ¿Qué me faltó? Este. Bueno, empezamos a jugar. No, ya no hace falta. Ya lo reproducimos cuando situamos a la bruja. Aquí, sí. Ok, a ver. Tests. El primero. Vamos a ir rápido. El primero. Pasado. No se escucha. Entonces, ahora sí. Cuando aparezca. Ya deberíamos tener feedback auditivo. Y se me acaba de ocurrir una cosa, y es que de lejos la podemos ver porque tiene una luz. Vamos a controlar la intensidad de esa luz para que si estuviera ahí en la esquina no nos... no nos... Muy preparado. No nos spoileara. Claro, ahora nos faltaría un... o algo así. Lo he descifrado. Los ángeles son Bumpy, Waita, Brian, Shigoku y los demonios somos yo, Hernán, Empanada 7 y el otro no sé quién es. No, pues mira, Hernán no es ninguno. El de Hernán también es ángel. Se está dándole vueltas, Sergi. Corbata demonio. Yo sí soy demonio. Me pasaron unos minutos. El tema es que... Sí, la luz la vamos a controlar también con la distancia. Sí, mis huevos. Se ha burlado de ti por no llegar a tiempo. Ya, pero lo hace con... Es que el hecho de poderte burlar de alguien, normalmente colega, si no eres un totolaba, si te burlas de alguien que no es colega, pero el hecho de burlarte con gracia es muy complicado, ¿eh? Es muy complicado. Y normalmente se coge con los años eso. Se consigue con los años, se adquiere con los años. No sabía yo que al volver lo tenías. Sí, no, bueno, he enviado al carajo en los Metasounds. Y con el resultado del... O sea, directamente con un sonido normal, ya nos está funcionando. O sea, qué guay. Gracias por la confianza, Bumpy. Pues soy el ángel que aconseja responsabilidad y compromiso con las fechas. Ya, pero el tema es que se ha ido diciendo muchas veces, y eso infla los webs, entre comillas, y un poco figuradamente, que yo dije que lo iba a conseguir, y si en algún momento lo dije que lo iba a conseguir, era por intentar animarme, pero en ningún momento dije, seguro va a estar para el viernes. Siempre lo he puesto en duda, siempre.
Y eso es lo que me da coraje. Que siempre lo he puesto en duda. Si va a llegar o no. Lo intentaré. Es que la frase final siempre era lo intentaré. Pero y yo soy el ángel sincero. Bueno, eso de la gente que dice, no, es que soy sincero. No, eres un gilipollas. No te digo a ti eso, ¿sí? Pero hay personas que, no, es que claro, es que es muy sincero, es que dice, no, es un mal educado, es un imbécil. De que si no conoces de nada a esa persona, ¿por qué dices, por qué eres así? No hablo de vosotros, ¿eh? De la típica persona que no conoce absolutamente de nada a una persona y se pone a decir sinceridad es porque es muy sincero. No, eres un imbécil. Te lo digo in your face. Eres un imbécil. No tienes educación. Hay una cosa que se llama hipocresía social que según que estés tocando qué temas deberías tener para vivir todos bien y que no haya tanta gente en la cárcel o que tenga que ir a la cárcel. Básicamente. A ver, la luz. La luz, pero bueno, es mi opinión, ¿eh? Como siempre, disclaimer, es mi opinión, ya está. Aún no la tengo, ¿vale? Pachilito, pues Sergi Brogan gestionamos... dice, pero qué cojones, cuando te he criticado solo hablo de las fechas. Pero que no estaba hablando de ti, Sergi, ahora. Estaba filosofeando. Y de nuevo, la vida es subjetiva. Todo. Todas las cosas son subjetivas. Por cierto, soy el clipeador de la semana. Y el único. 10 clips, ¿eh? Un currazo eso. De todas formas, las fechas siempre son orientativas. Cualquiera que ha intentado terminar un juego lo sabe. Sí, no es fácil, no es fácil. O sea, me queda nada y menos y voy a pasarme unos días para... Tienes que probar. Ya hice una build. De tema de tamaño ya estamos bien, ya cabemos. El proyecto cabe en itch.io. Pero va a haber que hacer un final. Se va a tener que testear. Yo, porque es un juego corto y gratis, no voy a daros faena. Pero se va a tener que testear. Y ahora falla esto y lo voy a querer retocar. Y el viernes, me queda mañana, el viernes no podré abrir stream. Trabajaré algo, un par de horas seguramente. Porque tenemos que ir a buscar un coche de mi mujer, que se ha comprado un coche. O sea que son muchas cosas. Es difícil. Acabar un juego es muy difícil. Mira, tengo... le di al like, no sé, hay un... Vi un... No sé cómo se llama, una publicación. Una publicación en X. Y era muy buena. Ya no me saldrá. A ver, puedo buscar cosas que le he dado a like. ¿Cómo se mira esto? Ah, perdón. Toco el cable, maldita sea. No sé cómo se escucha ahora, si mal, si bien. ¿No? ¿Hola? ¿Se escucha bien? Sí. Ay, bueno, no, era una viñeta que salía una tortuga. No lo voy a encontrar. Una viñeta que salía una tortuga y cuando llegaba al último 20% decía, quiero empezar otro proyecto porque estaba súper fatigada. Mira, este es el que os comentaba antes. ¿Dónde estás? Quizás lo encuentre así de rápido, ¿no? Se repite muchísimo esto. Pero no. Es igual. Era un meme de rollo eso, de lo fácil y lo divertido que es empezar proyectos y lo difícil que es acabarlos. Porque te afecta lo de las fechas, te tienen que valer verga. Monty, haces lo que te gusta y como te gusta. Sí. Sí, no, pero no. Ahora no, lo hago gratis, con gusto. Sabes que todo. Muchas gracias, Sergi. Sabes que todo es broma. Si no los streams que sean a la técnica. No, sí, ya sé que es broma, por eso no me enfado.
Lo que pasa es que, y no hablo de vosotros en este caso, no voy a decir de quién hablo, pero se ha intensificado un poco el tema en algún momento, no precisamente en el directo, pero en algún sitio, y me tocó un poco las narices. Pero bueno, ya está. A ver, Pitch Multiplayer. Vamos a poner musiquita relajante. Entonces, esto, Set Intensity. No, que está todo absolutamente bien. No me faltaría. Rewrote. Sí, de hecho, creo que fue ayer que lo dije, que estoy súper orgulloso de... Hace 3 semanas. Creo que son 3 semanas que empecé el juego. Está nice, ¿no? No, Nicker no. No, esto. Música relajante. Llevo 5 horas intentando hacer un puto shader. En Godot son difíciles los shaders. Vale, a ver, la luz. La luz que se empieza a iluminar. No, sí, creo que estaría bien. De 0 al 1. Vamos a probar. A testear. Ahora paro la música. No quisiéramos muchos hacer lo que tú en el tiempo que has tardado. Puto crack. Muchas gracias, Vampi. Lo que estoy bien, ¿eh? Que estoy bien, te lo prometo. No, pero mi habilidad con los Hades es como tú con la programación, los shaders. Vale, vaya, qué agradable sujeto, Sergi. ¿Qué quieres decir? Yo soy el puto amo con la programación. Los shaders de Godot son muy buenos. Todas las herramientas. Vale, la luz. A ver si nos alejamos lo suficiente. Bueno, de hecho, voy a tirar la calabaza. ¡A carajo! Mira, nos faltará eso. A nivel de juego en sí, aparte del outro. Y el intro. Bueno, el intro es una mañanita. Y el outro también. Nos faltará la desaparición de la bruja. Que si tuviera más tiempo, seguramente nos podríamos a probarlo. Hacer unas particulitas que queden como buena sensación de que ha desaparecido. Dios. A ver, va a ser un poco caótico esto. Ah, te has quedado ahí. Pues ya no tengo miedo. Problemitas, ¿eh? Eso es un gran problema. Seguramente es un parámetro. Por casualidad, Vampiro, sabrás qué parámetro es para que pueda evitar las cosas en el LabMesh. A ver, la luz. Quería la luz. ¿La luz se va apagando? No me da la sensación. No me da la sensación de que se esté aflojando. Me libero. Oh. Yo creo que lo importante es pasarlo bien creando el juego. Sí, si no, no habría... No tendríamos una recompensa a nuestro nivel. No hablo de mí. A mi nivel no tengo una recompensa económica. Por lo tanto, si no me llevo algo de disfrute haciendo el juego, estaría haciendo el tonto. Si no lo publicas, pero aprendiste o lograste algo, al menos, eso ya cuenta como experiencia, exacto. Tienes varias formas, pero principalmente hay en los blueprints un parámetro que es para que afecte o no al NavMesh. Sí, no, pero este afecta, por ejemplo. Afecta el problema. Ah, vale, sí. Claro, el tema sería aquí, quizás. Para que no se queden callados, no debería subir aquí, ¿no? Pero el problema es que si le cambio... Si aquí le cambio el escalón, por ejemplo, y se lo dejo así, se queda igual trabado. Y además corto por aquí. Sí. Entonces no acababa de encontrar el equilibrio.
No acabo de encontrar el equilibrio. Igual puede ser, me puedo permitir ese bug, quizás, creo. Era lo que decías, ¿no? O sea, que ya le está afectando al Cam Mesh Affect o algo así, Mesh Affect al blueprint este. Por aquí. Can affect navigation. Ah, ¿era este? He hablado demasiado y no lo tenía. Es posible. Posible que sí. Sí, era eso, no lo tenía, ¿no? O sea que aunque visualmente se vea, no le estaba afectando. Entiendo. Es raro, ¿no? Es raro, ¿no? O era este quizás. Puente Handle. También. Ah, era eso, Bumpy, creo. Ahora lo testearemos. Y hay otra cosa. Puente. No hay otro. No hay otro skeletal. No. Ok. Cositas. Vamos a centrarnos en lo que estábamos haciendo de la luz. Spotlight. Esto se está actualizando cada 0,0, cada 4 décimas, por lo tanto. ¿4 décimas? No. 4 centésimas. No le está afectando la luz. Voy a exagerar esto. Que solo se encienda cuando esté en 500, de 500 a 0. O a 10. A 10. Luego en el propio NavMesh también tienes parámetros para tocar. Aparte del recast este. En el juego de Afimojan sí que estuve trastando mucho con eso porque si no tenía muchos problemas y tenía que ajustarlo muy bien. Pero creo que solo toqué el recast NavMesh. No llegué a tocar el tema directamente el NavMesh. Sí. Bueno, a ver. La 811ª vez lo pruebo. Come on. Uno. Será guay si no la detectamos porque significará que la luz está apagada realmente. Uy, sí tengo que ponerle colisiones a esas vallas. Ahí está. Creo que sí que tiene la luz. Creo que sí que tiene la luz, ¿no? Y que la tiene. Maldita sea. A ver si sube la intensidad. No sube la intensidad. Aléjate de mí. Vale, pues 10 minutitos. Creo que puedo hacer una cosa y es crearle sonido. A partir de esto que hicimos, le creamos un sonido de ¡Wii! Rollo eso. ¡Wii! ¿Qué piensas de que la bruja esté todo el tiempo sobre el jugador? No la verías nunca y en determinado momento que se le aparezca. No sé si me explico. Sobre el jugador, o sea, delante que lo tengas y que vaya apareciendo como jumpscare. Hay un jumpscare así. Lo que pasa es que me gusta el hecho de que no te la esperes y que la veas ahí a unos metros y tengas que escaparte y desaparezca. O le tienes la calabaza y desaparezca hasta la próxima vez. Porque igualmente lo está haciendo así cada X tiempo. El juego dura 20 minutos. O sea que
El máximo, si no lo has conseguido en 20 minutos, crear la receta, mueres. Sí o sí. A ver, 10 minutitos. Venga, vamos a hacer una modificación agarrando algún sonidito de aquí. Que creo que sí, que lo voy a hacer así. Y creamos una pista. Ah, y lo grabo más o menos todo. Sampling. Tiene que haber un puntito. ¿Estos? Ay, qué tonto, lo he quitado. Este me gusta. Esto de aquí. Ah, no, pero me cargué este. ¡Ah, Dios! Hace como un ¡ey! Y le daremos un pitch up así. Una curvatura y ya está. Vendría siendo algo como el PT, ¿no? La bruja siempre estaba detrás. Es verdad, me suena eso de algún vídeo, de algún análisis. Es verdad, Brian. Sí. Va, esto va a ser. Pero no sé, sí, o sea, es un escenario pequeño. No, eso supongo que lo pensaría así, o meditaría si hacerlo así, si hubiera posibilidades de no encontrártela nunca, pero es que te la vas a encontrar. Te la vas a encontrar sí o sí. Porque sale cada entre, creo que le puse 120 segundos y os lo digo. Lo destripamos. Bueno, es este time by event, timer by event. Activate widgets. Sí, entre 39 segundos y 150 segundos. Cada este tiempo sale y tarda además entre 1 minuto y medio y 2 minutos. ¿Dos? ¿Lo digo bien? No, 3, ¿no? 3 minutos en 3. No sé ni multiplicar. 60 por. Ay, 60 de 120, 3 minutos, sí. Que vaya a ver el stream, tengo que volver a mis celdas del pozo sin ventanas digitales al exterior. Brian, digo, señor Don Hernán. Muchas gracias por pasarte. Un abrazote. Que vaya bien el día en la 1. Que acabe rápido y feliz. Suerte. Pues eso, sale cada estos segundos. O sea que creo que más o menos se gestiona bien. Vale, a ver, esto de aquí lo voy a llamar SFX Which Vanish. Que lo copio, pero después no sé por qué no se me aplica. Entonces le hacemos algo así. Este le hacemos un fade out así. Y jugamos con el pitch, con el transposition. Que no sé cómo va a quedar, de hecho. A ver, una octava de momento. Quiero que sea bastante más rápido. Si lo hacemos así. Y que se vaya relajando mientras se hace el fade out. Es que dura mucho, creo. Dura mucho, mucho. Ah. A ver.
Vale, hacemos esto y le ponemos un delay. Había un delay nuevo. Bueno, nuevo en esta es la versión 10. Estoy 2 versiones por debajo de la actualización. Pero había grain delay. Creo que era este. Perdón. Try wet. Vale. Feedback. ¿Por qué no le da cañita a esto? No se escucha, pues nada, un delay a secas. Había otro delay. No me acuerdo, pensaba que era el grain. Pero había otro nuevo. Filter delay. No. Era básico. No me acuerdo. El otro día mi mujer lo puso que le gustaba mucho. Pero no me acuerdo cuál es. Bueno. Vale, le voy a quitar un poquito de feedback. Y hasta aquí. Le aplana. No le aplano nada. Todo esto directamente se lo exportamos. ¿Cómo? ¿Veis? Me sale todo esto. SFX width vanish. Import. Y este vanish lo metemos aquí en el blueprint de la witch. Le quitamos el auto activate, siempre sale por defecto. Y cuando le tiramos a la calabaza, aquí, vanish. Tenemos el vanish. Vale, ¿dónde tenía él? Me gusta hacerlo aquí. Aquí. Por temas de limpieza. Y which vanish. Un play. Vale. Creo que lo tendríamos. Y con esto lo hemos cuadrado bastante. A ver. Vamos a tirarle calabachas a la... Esto de cabaña, ya os digo, como dura mucho. Bueno, mucho, 16 segundos. Se va desvaneciendo con él. Chabón. No sé qué pasa con el tema de... Ahí va, no está. Ah, sí está ahí. Me ha convencido el sonido, ¿eh? Cabaña. Me ha convencido el sonidito. ¿Qué ha pasado? Tiene un fading muy alto. Sí. Pero por suerte no lo cerramos. Entonces, podemos hacerle aquí un estiramiento, un warping.
directamente así. No, aquí, en este transitorio. A ver, me respetó. Ah, cuando muevo esto, se mueve eso también. Fantástico. Más rápido todavía. A ver. No, debería ser ese. Ahí. Justo aquí. Cuando llega a su cúspide. Les mola más. ¿Por qué? Creo que así, así. Vale, esto combinado con lo que dure, que estos son 2 segundos y medio, prácticamente, algo más. Combinado con las partículas que le pondremos, quedarán, creo, un feedback guay. Creo. Yes. Goodbye. Ah, maldita sea. Dios, pero poco soy tan cazurro. No he comprobado. Lo voy a resamplear, así compruebo exactamente dónde acaba la cola. Porque eso sí que me da grima, que acabe un sonido así, inaceptable. Y Michailian. No estaba mirando y pensé que venía una moto en moto la bruja. ¿En serio? ¿Te sonaba bruja? ¿Qué tal? Bueno, es bastante sci-fi, ¿es? Bueno, está en contexto. Y extrayendo de la misma fuente que es los susurros, creo que no descuadra. Lo que sí que descuadra es que acabe en seco. Vamos a ver. Resampling. Ahí. Y además así le podemos hacer un fade out más suavecito todavía. Y listo. Which Vanish. Ya este es, sí. No la líe. Que no la líe. Yes. La bruja en moto sería como mínimo gracioso. Esto se escucha. No se escucha porque soy absurdamente tonto. Cambiamos de pista y tenía en solo la anterior. Nada, que no se pueda corregir. Para adelante, para atrás. Which Vanish. Y soy muy tonto, sí, porque lo voy a volver a cerrar. Porque estoy seguro. Ahora sí. Import. Qué susto. No se escucha. Vale. Chao. Creo que le faltará volumen. Ahí.
En el huerto la tenemos. Ah, también hice ya... Cuando estaba ahí con Germán, en el stream de Germán, le hice los cristalitos ya. Que no han quedado mal. Y lo de la luz me extraña mucho. La empanada dice buenas noches, Mundi. ¿Qué tal? Buenas noches, empanada. ¿Cómo estás? A ver, le falta chichita, ¿no? A este volumen, a este sonido. Se lo vamos a subir directamente de aquí. Vanish. Yo creo que incluso al doble. Va. Vamos a hacer ya la última prueba porque son hoy las 8 y 7. Vale, a ver, hacemos la última prueba ya dejando esto, que seguramente lo tendré que volver a poner bien, pero se lo dejo en el tempo que toca, que son 16 segundos hasta que nos ponemos en la posición del player y testeamos el sonido y si nos gusta, que nos tiene que gustar. Ya estará. Vale, seguía la musiquita. Es otra musiquita, ¿eh? Este play no... Lo que estamos escuchando ahora empezaría a escucharse cuando empecemos a jugar. Aquí. No. Tengo unos artefactos que me generan estos outlines y no sé por qué. Venga, va. Muéstrate. Al final como solución puse eso. Sí, que no pensaba que tengo un cable componer ahí, un cable, que tendría que hacer alguna modificación o quizás le pongo material y se queda tal cual y me quedo tan ancho, ¿eh? ¿Dónde estás, bruja? Sé que me puedes ver. Sí, me gusta. Ahí la aquí. Ok, no sé qué opináis, pero a mí me gusta. Cabaña. Cabaña. ¿No te mola el título? Husky, sí, ¿no? Vale, pues vamos a ver con quién nos vamos. Tenía artículo el título, pero Brian con una apreciación me convenció. Cabaña. A secas. Me convenció. Who is here? Vamos a Fetson, a Red. Nos vamos con Fetson. Vamos con Fetson, va. Que tengáis un muy buen fin de miércoles. Sí. Y nos vemos mañana. Mañana voy a la semana. ¿El juego tiene más zonas? No. El juego es esto de aquí que veis. El juego es esto. Esto. Ah, sí, tengo que ponerle colisiones. Ahora lo hago en un minuto y me voy a hacer la cena. Un abrazote, Bampi. ¿Estáis bien? Como mínimo mejor que yo de salud.